стут? Бон хорз. Ай нӕм уазджытӕ киби. Зоя, дӕ бон хорз. Зоя, гас. Куыд дӕ, Зоя, дӕ хорз? Мӕнӕ хилын тыххылд. Цы мын афтӕ сбад дӕ хорзӕхӕй? Мӕ къӕхтӕ риссынц, мӕ тыххылд кӕнын. Ам фӕбадын, мӕнӕ уӕд скусон. Ӕруӕззау сты дӕ къӕхтӕ? Мӕ къӕхтӕ рӕсыдысты, мӕ зӕрдӕ, мӕ давлени, алцыдӕр мӕм. Мо, уӕддӕр дӕ зӕрдӕйы уаг дзӕбӕх уый бӕрӕг у. Мӕ мӕ чызджы раджы цӕрын. Афтӕ и. Мӕ сиахсы раджы дӕр. Федтай? Мӕ дын иу чызги, Зоя? Ӕртӕ лӕппуйы мӕ чызг уыдысты, мӕ мын иу лӕппу куы фӕзиан. Ӕз райгуырдтӕн Алагиры. Уым фӕахуыр кодтон восьмой къласмӕ. Мӕ мад ӕмӕ мӕ фыд тынг хорз цардысты. Ахуыргӕндтӕ уыдысты дыууӕ дӕр. Фӕлӕ мӕ фыды Ростовмӕ арвыстой. Мӕ мад мӕ мады мадимӕ дӕр иумӕ цардыстӕм. Сидзӕр лӕппу уыди, фӕлӕ махимӕ цардис. Стӕй Ростовмӕ арвыстой ахуыр кӕнынмӕ. Тынг рӕсугъд фыд мын уыди, тынг хорз ахуыргонд лӕппу. Ӕмӕ йыл уым порядок ӕрхӕцыди. Мӕ сӕ цард нал ацыди, мӕ дыууӕ азы куы рацыди, уӕд ахицӕн сты. Мӕ мӕм-иу давынмӕ ӕрцыд, мӕ фыд мӕ тынг уарзта. Мӕ мад дӕр мӕ нал равдыста йӕ фыдӕн. Афтӕмӕй схъомыл дӕн. Тынг хорз мӕ фӕдардта мӕ мад. Уый цы фӕцардтӕн, уый мӕрдты дӕр мӕ уӕлӕуыл дӕр мӕхи. Иунӕг чызг ӕмӕ мӕ мадӕй дӕн тӕригъӕдджын. Уже куы бамбӕрстон, йе ргуыддзын куы уыдтӕн, уӕд куы смой кодтаид, бирӕ курджытӕ уыди. Тынг аккуратный мад мын уыди. Стӕй дзӕбӕх уыди. Уӕд-иу уже хӕргӕ дӕр нал бакодтон, дуар-иу нытътъӕпп ластон ӕмӕ никӕмӕн нал бакуымдта. Тынг бирӕ дзурджытӕ йын уыди, мӕнӕй цыфӕнды фӕуӕд. Ӕндӕр мӕ гыццыл куы нӕ мбӕрстаин, уӕд мӕ мады мад дӕр восьмойтӕм куы цыдтӕн, уӕд, уӕд мӕ ма гас уыд. Ме ннӕ мады хойӕн уыди цыппар лӕппуйы. Уалӕг куырӕйтты цард, зыджынӕй дӕлӕмӕ куы цӕры. Ме ннӕ мады хо та галгай царди, ӕмӕ уымӕн та цот нӕ уыд, исчи мӕ схастаид. Фӕлӕ мӕн тыххӕй баззади, мӕ уымӕй дӕн тӕригъӕдджын мӕ алы бон дӕр хатыр фӕкурын. Мӕ нӕ уый дӕ мадӕн искуы загътай, фӕсмон кӕныс? Уӕдӕ, загътон ын, мӕ дам, цӕуыл ӕрбазӕнг смой кодтаис мам, уӕд мам зоны фсымӕр нӕ уыдади хо. Иунӕгӕй. Ӕмӕ дам-иу дӕхи куы ныккуыдз кодтай, уӕд. Мӕ алы хатт дӕр фӕвӕййӕг кӕнын. Хатыр фӕкурын, уымӕй тӕригъӕдджын дӕр мӕ зӕрдӕ ницӕмӕ хӕссы. Снод уый дӕр фӕрынчын и, мӕн аседӕй. Ӕмӕ мӕ нӕ ӕрбакодтам ардӕм, фӕлӕ дам сиахсимӕ нӕ цӕрын. Алагирин ницы лӕг куы нӕ уа, уӕд цас хӕдзӕрттӕ уыдысты, нӕуи дзӕбӕх уыдысты. Искуыдта Алагиры Ома Ленины уынджы уым базары дӕле цардыстӕм, дзӕбӕх сыхӕгтӕ уыдысты тынг. Мӕ йын тынг хорз уыдысты сыхӕгтӕ дӕр, уӕд ставнӕтӕ йед кодтой, хъӕдӕй уыдысты. Мӕ рӕгмӕ куы йед кодтой, рӕгмӕ-иу куы стади, уӕддӕр ӕм-иу сых гӕпп кодтой. Ардӕм дӕр ӕй нӕ уагътой. Мӕн дӕлӕм-иу къуым балхӕдтон. Разы нӕ уарзы сӕхсимӕ уыд. Мӕ бирӕ нал ацарди, уый дӕр 59 летмӕ фӕзиан и. Хъарм дӕр уыд. Ме вдых мын скодта уыдӕттӕ, йӕ чи фӕзӕни. Тынг хорз электрик уыди. Беслӕн дӕр бирӕ фӕкуыста, ам дӕр. Ахӕм къухджын уыди. Уыдон кӕмӕн цӕттӕ кӕныс, Зоя? Мӕ бинонтӕн, ме внукӕн, мӕ лӕппуйӕн фӕхӕрынц афтӕ пирожоктӕ, уарзынц пирожоктӕ уарзынц. Ма дын цӕйджынтӕ уыдзысты? Хусӕй сӕ кӕны, хусӕй уарзынц. Адон афӕлдӕхунер. Ой, цыдӕр газ, цыдӕр ӕвзӕр у. Ой, газ у электро? Электро. Газ дӕр мӕм дӕлӕуытмӕ фехӕлдтой. Мӕнӕ куы мӕ лӕппутӕ иннӕ. Уӕд мын ӕй фӕстӕмӕ саразӕнт балон зымӕгон. Кӕм уыди арахъ уагътой. Ме фсин мӕ махон Ганимед хуынд. Фыццаг хатт дӕр Ганимед куы ссардтон нӕусы раз, уӕд ын фӕхъыг и. Ном дам ыл ды сывӕрдтай. Омӕ зӕгъын, йӕ ном Ганимед нӕ хины. Нӕ уагъта. Мӕ уӕддӕр нӕ басастон, зӕй Ганимед цӕй Привозной газ мӕм вӕййы, мӕнмӕ. Привозной бадон ӕрбаласы. Мӕ хорз ӕй уоды. Мӕ мызуры та нӕ уый уӕртӕ уым бын. Ис мӕм дӕлӕ ам дӕр бауадз, фӕлӕ мӕм уый бӕрц ӕхца кӕцӕй уыди. Цӕмӕй ӕрдзон газ ӕрбауадзой уый О, ныр дӕр фӕзӕгъы сӕхсмаг, нӕ мӕ зӕгъын хъӕуы, уый дӕр ма мын зӕгъын нӕ ныггуыпп кодта. Мӕнӕ уый, мӕнӕ цы газ ӕрбаласынц баллонты, О. уый дын хорз вӕййы, къуылымпытӕ дзы нӕ вӕййы? Нӕ, йӕ тӕккӕ вӕййы, мӕн иу ӕртӕмӕйваг вӕййы. Кӕд фылдӕр нӕ уӕд. Зынаргъдӕр цы у цымӕ? Мӕ уый нӕ зонын, мӕнмӕ никуы уыди. Сыхӕгтӕ тынг бет фӕкӕнынц. Уый смотря сосыг куыд банымайа, уый. Ерӕм сосыгтӕ сывӕрдтой. Тысячи рублей йеддӕмӕ нӕ фыстон, ныр ӕстгай миты бафидын зымӕгон. Ахӕм сосыгтӕ сывӕрдтой. Уымӕн мӕ батарейтӕ сывӕрын мӕ комнаты. Мӕ фӕлтау мӕ пенсирдӕм цӕуӕд. А электрический сывӕрыс, нӕ? О, электрик, Арт дӕр мӕм ис, уыгтӕ дӕр мӕм бирӕ и. Фӕлӕ арт дӕр цыдӕртӕ вӕййы, фӕлӕ мын уый хорз у. Сыгъдӕгдӕр у, алцыдӕр. Стӕй мӕ уымӕй тӕф дӕр нӕ фӕхъӕуы. Тӕфдон ӕндӕр фидӕн, уазал дон ӕндӕр фидӕн. Афтӕ скодта ӕртӕккӕйы государство. Нӕ пенси нын бафтыдтой, мӕн сӕ фӕстӕмӕ исынц. Мамайыр дӕ пенси цӕй фаг свӕййы? Ӕлласы мын, тридцатӕй уӕлӕмӕ мын. Ӕлласы мын продукттӕ чи ма сбӕззайы, дзидзайӕ уа, после маслӕй уа, цы мӕ бахъӕуы, цӕххон дӕр. Фаг у, афтӕ дӕр ма мӕм бахауы ӕддӕмӕ. Уый тынг хорз пьесӕ у. Ахӕм хорз пьесӕ у. Ныр дӕр ма кусы? Уӕдӕ, уӕлӕ уӕлӕмӕ тыргъмӕ бауадзын хъӕуын дӕр. Уӕле зестирыхгӕд. Ӕндӕр тынг хорз пьесӕ. Ма дзы чъиритеттӕ дӕр акӕнут хӕринаг? Фӕуӕдӕ, хӕринаг нӕ скодтон, фӕлӕ чъиритӕ. Ам уазал у. Кӕрты та тынг тӕвд хур куы ркӕсут. Мӕ дзы фӕбадын, бахӕрын дзы куы ссӕуынут. Изӕрӕй та мын мӕ паёк ме внук ныххӕсс, мӕнӕ ам чи у. Федтат ӕй? Ӕмӕ сӕ мын ам дӕр ӕвгӕнут. Сахуыр кодтон медсестрайыл ӕмӕ лагеры больницы ремонт кодтой мӕ нӕ ссадонмӕ ӕрбарвыстой практикӕмӕ. Ӕмӕ мӕ прямой кусӕг дзы нӕ уыди ӕмӕ мӕ прямой бынмӕ ныррызта. Ӕппындӕр мын ницы бацамыдтой, нӕ инструкци бакаст, ме мхӕрӕфырт главврачмӕ. Ӕндӕр дзы ток куы цыди, уӕд ахӕм термӕ тынг комнат тынг дзӕбӕх уыди. Ӕнцон куыст мын уыди, фӕлӕ мӕ уӕле цалдӕр шахтӕй уыди, седьмой горизонты куыстон. Ӕмӕ мын иу мӕ сыхаг лӕппу, алагираг, ӕмӕ йын афтӕ зӕгъын, ма цы зӕгъын, ай троллей та зӕгъын цы у, алы ран дӕр зӕгъын фысти опасно троллей опасно. Уӕд ам гыццыл бавнӕлдта дӕм ды зынг ахуысдзӕни. Мӕ хӕдзӕрттӕ зӕгъын хъеццау кӕнинаг уыдтӕн, фӕтарстӕн. Стӕй мӕ уӕд мӕ мад базыдта, ӕз уым кусын, уый мӕ йӕхи фӕхоста. Стӕй мӕ кифты мын старший сестра тынг лӕгъстӕ кодта, тынг зонгӕ уыдысты ме мхӕрӕфыртимӕ. Гыццыл акус, ӕз дӕ дарддӕр ахуыр кӕнынмӕ арвитдзынӕн. Мӕ мӕ мад нӕ ныууагъта. Шахтӕ-иу кӕмӕн йӕ къах асаст, кӕуыл-иу ӕрхаудта дур, йӕ риуӕн йӕ сӕр дур бахаудта садӕгнаг лӕг заманай уыди. Фӕлӕ адзӕбӕх и. Мӕ-иу сын перевязкӕтӕ скодтон уӕдӕ куыд. Ма-иу дзы ӕвзӕр хабӕрттӕ дӕр ӕрцыди? Ӕрцыдис, ӕмӕ-иу сӕ уӕд кънет авӕрдтой мӕ-иу больницӕмӕ. Йӕ риу тыхст адӕймаг мӕм куы ӕрбацыд, уӕй аедтӕ кодтон ӕз. Апълӕнттӕ кодтон мӕ та уӕй сырвыстон кънеты йедмӕ. Ма афтӕ уыди, мӕ чидӕр фӕмарди, Хуыцау бахизӕд. Нӕ, ӕмӕ цы дзы ничи амарди. Фӕлӕ дзы ӕрзадӕр сси, иу дзы баззад бынӕй, ӕмӕ уым къӕдзӕхтӕ ӕрттивгӕ кодтой, ӕмӕ, дам, уый ам амарди, зӕгъгӕ, дзырдтой. Ӕхсӕвмӕ ӕз дӕр дзы фӕцӕйзадтӕн. Хуыцау мын хорз ӕххуыс кӕны, табу йӕхицӕн. Афынӕй дӕн мӕ ме мхӕрӕфырт нӕ куыста. Мӕ иу бон дӕр аивгъуыдтой. Мах хӕдзар ӕмӕ ма уырдӕм рахӕццӕ дӕн кънетмӕ. Ӕмӕ уже хгӕд Голенмӕ. Мӕ амондӕн ма дзы уӕле иу сылгоймаг уыди. Ныр бахызтӕн иу кънетмӕ ӕмӕ мӕ зӕнкалхъив ӕмӕ тау рахызтӕн, уӕд хъӕр кӕнын ӕмӕ мӕ уый айхъуыста. Уый ма айхъуыста мӕ хъӕр. Ӕмӕ уӕд фӕфӕдиси мӕ кӕйдӕр бахӕццӕ кодтой, мӕ уӕд кънет скусын кодтой ӕмӕ мӕ уыцы афтӕмӕй систой. Шахтӕ ӕртӕмӕй ка куыстон, уӕд хъуамӕ уый ӕртӕмӕй чи уый хъуамӕ уыдаид ӕхсӕз мӕймӕ. Афтӕ нымад Афтӕ нымад скодтой. Мӕ мод мӕнӕ яслимӕ рӕвдауӕндонмӕ раивтой. Ӕмӕ куы федтон, хицау уым нӕ уыди. Фӕлӕ старший сестра тынг дзӕбӕх адӕймаг. Ӕз зӕгъын, ам низ бакӕндзынӕн, фӕстӕмӕ зӕгъын цӕуын. Нӕ адӕм сахуыр дам уыдзынӕ. Полставкӕ нӕ хицауыл дӕр уыдысты ӕмӕ кӕуылдӕр уыд, мӕ мын уыдон радтой. Афтӕ нӕ зӕгъын, нӕ, нӕ. Ӕмӕ зӕгъын, мӕнӕ зӕгъын, мӕ ардӕм райстой, фӕлӕ зӕгъын, ам ницы бакӕндзынӕн. Утӕппӕт сывӕллӕттӕ зӕгъын, сӕ нӕмттӕ та иу группӕимӕ мын уыди 39 йедтӕ уыцы рӕстӕджы. Ӕмӕ мын ахӕм нӕ уыди, цӕмӕй дзы тарстысты дынджырты ахӕм. Мӕ ӕнцад бадтысты гауызы. Мӕ сын кӕм фӕндырӕй цагътон, кӕм сын стихотворенитӕ дзырдтон алцыдӕр. Ӕртӕ азы уӕддӕр мӕм куы уыдысты, уӕд кафын сахуыр кодтон. Афтӕмӕй дзы фӕкуыстон 34 года. Мӕнӕ уӕд воспитательницӕй курсытӕм ӕрвыстой дыгай къритеттӕй афтӕтӕ. Мӕ сын воспитательницӕй дӕр афтӕ баззад. Мӕнӕу фӕфӕсмон кодтай, нӕ? Нӕ, цӕг дзы пълантеттӕ фыссын бирӕ хъуыды ме йед кодтон, фӕлӕ уӕддӕр сахуыр дӕн семӕ. Гыццылтимӕ бынтон бирӕ сӕ уарзтон, сывӕллӕтты. Ӕртыгай мӕйдзыдтӕ, ӕхсӕзгай мӕйдзыдтӕ. Уыдон хицӕн группӕ уыдысты мӕ коляскӕтӕ, борт-борт кодтам. Мӕнӕ дзы йед уыди дӕргъӕй дӕр мӕ стъол, нӕ? Мӕ дзы йедтӕ ласӕн. Мӕ дзы уым атъыстам иу афтӕ. Иннӕтӕн та манеж уыди. Мӕ сын уырдӕм бутилкӕйӕ лӕвӕрдтам йе дыхсыртӕ. Бирӕ-иу иннӕтӕ дӕр нӕм-иу фӕкастысты. Ӕртӕккӕ ӕхсӕз сывӕллонимӕ дӕр ӕз нал бакусин. Нал, уымӕн ӕмӕ къулбадӕг сывӕллӕттӕ. Хъуамӕ куыд воспитывать скӕнай ды сывӕллоны, кӕрӕдзи куы нӕмой, налат куы кӕной, дӕ къулмӕ, къулмӕ слӕууын кӕ. Нӕмгӕ нӕ ӕмӕ вот ныр та кӕнын цардаугӕ. Мадам лӕбурынц. Ӕз дын куы зӕгъон, уӕд, уӕд дзӕбӕх сывӕллӕттӕ уыдысты тынг. Мадӕлтӕ дӕр тынг хорз мадӕлтӕ уыдысты. Доцы дӕр рӕвдауӕндон фӕзынди, уӕле дӕр ма иу ахӕм детсад рӕвдауӕндон, стӕй махмӕ сывӕллӕттӕ ӕхсӕзмӕ уыди ӕртӕ группӕйы. Мӕ куы бацыдысты проверкӕйы, Джанаев уыди уыцы рӕстӕджы, уӕд нӕ сразу дӕр ӕхгӕдтой уыдысӕй. Мӕ рацыдыстӕм уырдыгӕй, пенсийы дӕр уырдыгӕй. Уыцы рӕстӕджы хца уыди, нӕ? Мӕм радтой 60 000 уӕд букетимӕ. Оркестримӕ мӕ афтӕмӕй клубы рарвыстой. Ветеранские райстон. Уый фӕстӕ дыккаг едӕн уыдонӕн та вазӕтӕ радтой ӕхца нал. Ӕмӕ дзӕбӕх пенсиимӕ рацыдтӕн иу. Зӕлинӕ, къамты ма рахӕсс. Кӕй къамтӕ сты радзур-ма? Кӕй у мӕ хистӕр лӕппу. Джинс костюмтӕ йод фӕзындысты. Голубойтӕ. Мӕ йын дзы балхӕдтон училищейы искусствы ӕмӕ йын мӕ файнустӕ радта салатный цвет хӕдон. Ӕмӕ, дам, куы рцӕуын, уӕд училищемӕ, дам, куы бацӕуын, уӕд мӕ хӕдон давынц чызджытӕ. Мӕ, дам, ӕй базбын батъыссы. Мӕ йӕ фӕстӕ кӕсынӕй дӕр хатт школы лӕппу уыд, иннӕты хуызӕн нӕ уыд. Уый дын чи фӕзиан уыцы лӕппумӕ? Хистӕр уыд. 35 лет нӕ искӕй мын куы ныууагътаид. Уӕд та йын уарзон куы уыдаид. Иумӕ дӕр нӕ каст, фӕлӕ Сӕнайты чызг, дам, цыма уарзта, йӕ хуыздӕр уый исты уыди бӕрӕг. Не сбараз. Мӕнӕ уый та ӕз, молодойӕ. Ныр та мӕхицӕй куы бакӕсын, мӕхицӕй фӕтӕрсын. Мӕнӕй та ма хонын ӕз. Тынг рӕсугъд уыди. Ме федтон, мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди. Ей рӕсугъд. Ӕз нӕлгоймагӕй рӕсугъд нӕ уарзтон. Ӕй зӕгъын, бахатыр кӕн. Ма цы кӕны нӕлгоймаг рӕсугъд ӕвзаг? Ӕз нӕ уарзын. Нусмӕ та цавӕр рӕсугъд? Ӕз уарзын рабочий, афтӕ йед уарзтон. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ амондджын уыди. Мӕ фыны дӕр райдыдтон. Восьмой къласы куы уыдтӕн, ахуыр кодтон Алагиры ӕмӕ рацыдыстӕм Сосӕмӕ ӕмӕ ме мбӕлттимӕ. Мӕ дын уӕд кожинкӕтӕ ӕрдӕгеттӕ уыди. Рацыдысты кожинкӕтӕ. Мӕ дын ай махӕй рацыди мӕ цӕгатӕй. Ныр мӕ фыны кодтон гӕпп рудзыгӕй, стӕй мын ам лодкӕ фестади, нӕуидӕр дзы сагътай ам. Мӕ дын иу кӕроны яй бады, иннӕ кӕроны ис. Мӕ дын афтӕ ленк кӕнӕм. Мӕн адӕм та горӕтгӕ ахуыр кодтой. Ме мбӕлттӕ. Дзаумӕттӕ дӕр мӕ дзаумӕттӕ сты. Уӕдӕ мӕ дзаумӕттӕ дӕр. Ир сын сӕ нӕмттӕ дӕр хъуыды кӕныс? Мӕ уӕдӕ. Мӕ чи сты? Иу дзы Зоя, иннӕ Рая. Ӕз былтахызт йеддӕмӕ ницы уарзтон. Стӕй уӕд куыд кодтон, мӕ фарсмӕ дукани нӕ уыди. Алы бон дӕр хордтон пол-литр сгущенки. Уӕд весовой уыди. Мӕ уымӕн мӕнӕй афтӕ, Йе ркуыд хӕрыс? Йӕхи хафтидта цы нӕ мын дзырдта, ӕз ӕй зӕгъын уарзын. Ӕмӕ мын ахӕм цӕсгом цъар уыди, мӕ афтӕ ды дам пудрӕй куыд цӕгъдын застой кълас пудрӕй. Ме мхӕрӕфырт та мӕ нӕ уагъта былтӕ ахуырын дӕр. Былтӕ ахуырын зон уарзын ӕмӕ духи. Ӕртӕ духитӕ куы фенис. Мӕ фыд зӕрондӕй. Зӕронд хуыз нӕу. Уже базыдтам уӕд кӕрӕдзимӕ, уый далекая история. Ӕз ӕм зылын байдтон фӕстагмӕ дӕр. Тынг мӕ уарзта. Давынмӕ дӕр мӕм цал уӕд давынмӕ дӕр мӕ цыдис, мӕ мӕ ӕмбӕхстон. Фӕлӕ цы уыди, не мбӕхстон. Мӕнӕ ӕртӕ мӕйы Зӕринӕ сӕ сохранить скодта. Бирӕ къамтӕ мӕм уыди дзӕбӕхтӕ. Мӕнӕ кӕсыс, уыимӕ та ме мбалимӕ. Мӕ схӕссызыдтӕн дзы. Мӕ афтӕ мӕ зоныс, мӕ былтӕ ахуысдӕн ныууадздзынӕн. Дӕ хӕдзарӕй мӕ зон кӕдӕм, квартирмӕ дӕ зон райсдзынӕн. Афтӕ. Мӕ та горӕтгӕ ахуыр кодтон медсестрайы. Айдӕр Белкӕмӕ Тамурик. Мӕнӕ улӕфтӕмӕй мыл цыд, ӕвӕццӕгӕн. Ертынӕс къамтӕй ӕппӕты зынаргъдӕр кӕцы у? Мӕнӕ ай. Ай, ӕндӕр ничи. Уыдис нӕм дыууӕ хъуджы. Стӕй мыл махон мӕныл уӕз никуы руагъта. Тынг хорз мын уыди. Рувын дӕр мӕ нӕ уагъта, ды, дам, быдираг рывт кӕныс. Ӕз мӕнӕ уӕлӕнгай, уый та бындзӕфхад ныууагъта. Стӕй уӕд куыстӕй куы рбацыдтӕн, уӕддӕр-иу хъуг радыгътон, и все, цӕттӕ уыдысты. Ӕрмӕстдӕр-иу ӕй афӕрсыгътон, аккойӕ кодтон ӕмӕ та-иу куыстмӕ ацыдтӕн. Уынӕм цӕхӕрадон дӕр и? Бирӕ уӕлӕ, кӕнӕг нӕй, кӕсӕг нӕй, тынг бирӕ. И фынддӕс сутыгъд. Ай фыццаг уӕле къзӕуӕттӕй рахаудтой къӕдзӕхӕй. Ӕмӕ, дам, ӕй афтӕ период скӕнон, телӕй сбӕттон, йед сеткӕ скӕнон. Ӕмӕ куы ракъахта, дард нӕу, бирӕ дард нӕу, уӕд афтӕ ссыджыт. Мӕ та афтӕ акъахта, мӕ та дзы перегородкӕ скодта, бирӕ фӕтухи кодта, тынг кусаг лӕг уыди. Уый киномӕ дӕр никӕд, уый кафемӕ дӕр никӕд. Ӕз иу киномӕ дӕр ацыдтӕн. Ацы цӕхӕрадон мӕнӕ ацы участок дидинджытӕн скодтон. Ӕмӕ сӕм фӕзилын, ныр уже азгъӕлдысты, тынг рӕсугъд ракалдтой-иу. Мӕнӕ ныссагътон цӕхӕратеттӕ, мӕнӕ хурмӕ нӕмпылдысты. Ӕмӕ сын мӕхи фӕирхӕфсын, дон сын апырх кӕнын, кӕд мӕ бон вӕййы, уӕд. Цы помидортӕ ист рауайдзӕни? Рауайдзӕн уӕдӕ, уже, уже цӕмӕн афтӕ. Сентябрьмӕ, сентябрь тет. Загътон, ацы балтӕ уалынмӕ дӕр ма сты уылӕфт. Адон зӕгъын чи кой кӕндзӕни. Афтӕ, фӕлӕ уазал сыл кӕмбӕлд, балӕй уа курӕгӕй аедысты, рызгъӕлдысты иууылдӕр. Мӕнӕй тынг зад вӕййы ацы курӕг адджын. Фӕткъы дӕр афтӕ, мӕнӕ схус сты. Мӕнӕ кӕрдотӕ хӕрӕг дӕр нӕ вӕййы, уӕлӕ цъиутӕ сӕ калынц дӕлӕ. Мӕнӕ цыдӕр сау цъиутӕ. Уыдон нӕ хурхӕй марынц и все. Ам та хъӕдын стӕвдисмӕ уже бахус. Афтӕтӕ. Дон мӕн уыди тынг дард. Хӕсгӕ дон ӕхсӕвы изӕрӕй-иу дон самал кодтам дӕлӕ нӕ сыхӕгты усимӕ. Уымӕн дӕр ӕртӕ лӕппуйы уыди. Ӕмӕ-иу райсомӕй та сын дзаумӕттӕ ӕхсадтон, уымӕн ӕмӕ сӕ детсадмӕ чъизийӕ куыд ӕрвыстаин, сӕ мад воспитательницӕ сывӕллӕттӕ чъизийӕ. Афтӕ стӕй уӕдмӕ ме внук куы рахъомыл и, уӕд ӕй армимӕ кодтой. Мӕ мын загъта, махон йӕ сӕр куы никуы рцахста, кусаг лӕг уыди. Уӕлӕ къӕдзӕхы цы йедтӕ скодта, чи кладбище фӕхоны, чи цы, чи хӕдзар. Мӕ мын ме внук уырдыгӕй дон, ӕз дам нӕ ацӕудзынӕн, цалынмӕ дын дон ссадзон, уӕдмӕ. Мӕ донмӕ кӕцӕй фӕкъахта, дӕлӕ нӕ сыхӕгты зӕронд лӕгимӕ. Уый йын ӕххуыс кодта, стӕй ма йын дӕлӕ уым Котайтӕй иу лӕппу Хсар, зӕгъгӕ, уый дӕр ма сӕм ӕххуыс кодта. Мӕ йӕ афтӕ кругом скъахта. Уӕле кӕд федтат сара? Иуырдӕм сбауагътам дон, мӕ уӕд фенӕмӕт, афтӕмӕй ацыди йе рбармимӕ. Ой. Сказал Петя. Оп. 109 на 70 понижение минут. Мои хатыш? Мы сейчас жили вот. Ждем 210 туди. Мы наша панышты мой так когда хаутта. Бомер зӕгъы хостӕм нӕй, уӕд аптекӕ теккӕ дзы кусӕм. Ис, ис хорз аптекӕ зи. Ис дзы, алцыдӕр зи. Ӕхсӕв телевизормӕ бакӕнын, гыццыл афынӕй вӕййын, стӕй мӕ хсӕв бонмӕ кӕсын. Хсӕгмӕ куы нӕ фӕхсы, уӕд. Уӕдӕ цы кусон? Ам иунӕгӕй вӕййын, мӕ лӕппу уартӕ иннӕ комнат фӕхӕссы. Мӕ фӕкӕсын телевизормӕ уыдӕ цӕуын. Мӕ цавӕр каналмӕ фӕкӕсыс? Домашнимӕ фӕкӕсын. Радио скӕнын, фӕхъусын радиомӕ дӕр. Ирон зарджытӕм, мӕ ме внучы зарджытӕм фӕхъусын. Уыдон фӕагурыс, нӕ? Фӕагурынц сӕ. Иннӕтӕм дӕр фӕхъусын уыдӕ. Чи рауагъта уыцы рекламӕ? Листьев уыди ме кӕсыс, куыд ӕрбамардтой. Хӕст кинотӕ вӕййы ӕхсын кӕн. Мӕ зӕрдӕ фӕрыс. Куы куы нал уайд, уыцы хӕст куы бауромиккой. Фӕлӕ Путинӕхи аскъӕрцынмӕ цӕуа. Фӕлӕ кӕсыс? Уӕддӕр тагъд нӕма фӕуыдзӕн дӕумӕ куыд кӕсы? Кӕд фӕуид? Фӕззӕгмӕ кӕд фӕуид? Мӕ Мызуры уже гыццыл адӕм фӕмард сты. Дӕлӕмӕ корпус, дынджыр корпус хицауадӕй дӕр уым цардысты. Ермадзы кӕцӕй цыппар цӕрӕджы. Иууылдӕр аивгъуыдтой. Чи горӕтмӕ дӕр алыгъдис, фӕлӕ фылдӕр фӕзиан сты. Афтӕты. Мӕ ма мӕнӕ стӕм ам цыппар хӕдзары цыдӕр. Мӕн ам дыууӕ хӕдзары уыди. Ӕмӕ нын дыууӕ дӕр ссыгъдысты. Дыууӕ дӕр нын басыгъдысты. Ӕмӕ махон уыцы рӕстӕджы алкӕмӕн дӕр сыгъдысты. Махачи цы сыгъта баби уыди мӕкъуылтеттӕ дӕр. Ӕмӕ махуан ныццыди йедмӕ. Директормӕ мин афтӕ зӕгъы, квартирӕмӕ нӕ хъӕуы. Дӕлӕ нын общежитие ардта дыууӕ гыццыл комнӕтӕ ӕвӕрдтой, мӕн маймулиты хуызӕн ма рацыд нӕ хӕдзар. Ӕмӕ фӕлӕ дам мӕм хъӕдӕрмӕгӕй фӕкӕс, мӕ дам афтӕ гӕнӕн нӕй. Ӕмӕ уӕд йӕхӕдӕг мӕнӕй адӕттеттӕ фӕарӕзта. Фӕстӕмӕ ӕз Терешковамӕ ныффыстон, ӕмӕ мын уӕд трехкомнатный уый радта. Уайтӕккӕ дӕр мӕм Хъыримӕ ӕрхӕццӕ сты проверкӕмӕ мӕн ардӕм. Мӕ сӕ федтой, мын сразу радта. Ӕндӕр Зӕгъӕм, абон ныффыстай, уӕд дын цымӕ дӕ хъуыддагӕй цы рауаид? Мӕ мӕнӕ зоныс, тӕккӕ рӕстӕг куыд у, уый хаугӕ дӕр ӕм нӕ бакодтаик. Мӕнӕн мӕ кӕмӕдӕр авӕрдтон ме мбалимӕ. Мӕ сразу Мӕскуыйы куыдӕй бахаудтӕн. Къримӕ горӕтӕй ӕрхӕццӕ сты проверкӕй. Мӕхӕдӕг дӕр сын фӕдис кодтон, зон цы тагъд ӕрхӕццӕ сты. Мӕ мне радтай трехкомнатный. Адон, адон та махон скодта фӕстӕмӕ. Ой, Тамурик та Тамурик та мӕм ӕрхӕццӕ и. Куыд дӕн, ницы мӕнӕ бадын. Звезда. Бандон. Куыдтӕ? Мӕнӕн ницы у, дзӕбӕх дӕн. Исты ныхӕстӕ кӕнут? Мӕнӕ мӕ систой, куыдтӕ дӕхӕдӕг. Ничего, сабыр. Ай, ме внук у, ме внук. Къахӕй дӕр мӕм ма цыди, гыццылӕй дӕр мӕм ма уыди. Мӕнӕ басхъуидтӕ. Тӕлфаг сывӕллоны дин нӕуи кафын уарзта тынг. Гыццылӕй дӕр афтӕ йӕ барабан-иу райста ӕмӕ тъӕпп-тъӕпп кодта. Мӕ дохтыр дӕр уый уыди, мӕ хъомылгӕнӕг дӕр уый уыди. Цоты цот та ма хи сывӕллонӕй адджындӕр Адджындӕр вӕййынц, о. О. Мӕ дыууӕ внучы мӕнмӕ схъомыл сты мӕ сӕ уыдон фылдӕр уарзтон чем сӕ фыдӕй. Мӕнӕ Тамурик та нӕм-иу уазӕгуаты руади. Куыд-иу ӕрцыди, уӕд-иу ӕз та ӕрхӕццӕ дӕн. Ай Тамуричы бабу, мӕ та мӕ сӕ телефонӕй равдыстой. Базыдтой мӕ-иу. Ма дын ӕхсызгон вӕййы ӕви нӕ? Ӕхсызгон мын куыннӕ вӕййы. Кӕм, кӕм нӕма бакусы. Ой, тыххӕй фӕфыссынц, ома, дам, мӕ зарджыты тыххӕй мӕм уыйас нӕ фӕфыссынц, фӕлӕ, дам, арӕхдӕр, дам, ма мӕнӕ бабуйы равдисӕн. Ӕз арвы дӕргомӕй федтон мӕ фыны. Мӕ иу рагӕй дӕр хъуыстон зӕронд адӕмӕй, цыдӕр, дам, дзы курын фӕхъӕуы. Ӕмӕ афтӕ скуывтон, мӕ дзы кувын райстон. Мӕ зӕгъын, табу, табу, табу. Мӕ мын хорз ӕххуыс кӕны Хуыцау. Мӕ бинонтӕй иу азӕг, мӕ къабӕзтӕ. Мӕхӕдӕг дӕр ӕнӕниз, ӕнӕмаст куыд уон, афтӕ ӕндӕр цы мӕ бон, иууылдӕр нӕ Хуыцау, Хуыцауы раджы цӕрӕм. Хуыцау нӕ сфӕлдыста. Нӕ дзы уарзын горӕты нӕ, нӕ фӕразын. Лям сахар дӕн. Йӕ воздух дзӕбӕх. Спокойно мын у. Зӕрондӕй ма скӕдӕм хъуамӕ цӕуон?